Na objeto protege con el isla de Santa Cruz na polución na agua y mantener este limpieza, un public hearing el que conducí el Environmental Management Bureau EMB 9. El actividad ta concentra para el clasificación del coastal water del isla de Santa Cruz. A según con Engineer Bong Ventura, el clasifica según el agencia si cuánto el allowable pollution load del mencionado isla. So, el purpose is once man classify kita se, channel designated allowable pollution load lang kunele pwede man carry le. So, example, for fecal coliform, debe asin na lang this much. As kasi as of this time, naipale classification, so open pale abla kita. Anybody can man pollute, pwede may to legal basis. El public hearing según uno na mga proceso ta conduci la agencia para poder determinar el DENR secretary si debe aba pone con este na Class SA. El Class SA 1 según na de bien alto level of classification, donde debe queda bien stricto el mga autoridad y agencia bisya con el isla contra la mga cosas que puede causar pollution. Número 1 puede causar water pollution el mga basura y bulin que butana mar y el oil and grease. So far na diaton Santa Cruz Island, no, uh, kami sa station na yang establish kami sa station kay tamira kita, diaton primary concern is to protect el disuyo el water kunese. So that's why channel kita classification para man-protect kunele para at least channel el limit as onde lang disuyo carrying capacity del pollution load. Por la isla de Santa Cruz, prioridad también del agencia mga coastal area del Cuantos Barangay como el Patalon y Sinubung. Mga water sample y monitoring ta conduci el agencia ta somete na gobyerno lokal. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.